Ki munini wa ngavana kauntine ya Tharaka Nithi Nyaga Muisraeli augite guti gicitho kia urugi bwa nchobi agatigira gitithukiri. Akiaria augite urugi bwa nchobi na kinya wendia ni bwonekete kwongereka, indi bakarwana nabu mwanka buthire. Kagitene o kau ni ameneretie bunene mutongeria wa Azimio Raila Odinga ni micemanio na kinya miario yawe, akiuga ni abatere gwitikiria ni acindirwe na gukiriria. Martin Mugambi na nteto iji. Ndwaa na nchobi ndegei watho igwatite mwanki kiri guntu mwanya mwanya ndeni ya nthiguru ya Kenya. Munini wa ngavana ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi twe Wilson Nyaga Muisraeli ariuga abo ta thirikari ii ya kaunti ya Tharaka Nithi batikumitigaria. Na bumwe abo nikukebera. Kwina muntu kurura nchobi nturani, kana kurura nchobi irabuni atina license. Nchobi iria tindima ni ndagitari, ethirwa ina KRA, ethirwa ni good for human consumption, tunafunga yote. Tunaelewana? Na umenye Ngai ni mwega. Ngavana, ndi munini wa ngavana. Ngavana ni acokire anengera iti iu. Anengera department inya. Auga, "Mwiciria nontu ni ngwona nukumba." Imwe ya atiri, iria ikundirwa na nchobi na bangi i rungu rwakwa. Koguo nkabaoyagira na agukona mucarisa, mucarisa ukauga. Akiaria kanichani ga PCEA Gaita kiri wandi ya Chogoria gicigo mbunge kia Mara, Muisraeli ariuga ikio gitumi thirikari inu irakanjire barwa cionthe cia endia ba nchobi kiri kaunti inu. Kana nukwenda antu betu nchobi? Tutikwenda gugwetu ng'ondu rita. Gwikara ta kungi, tikwenda gukungi. Nio tu turaugire, thirikari iraugire na ngavana, na tugwatanite na thirikari inene, county commissioner. Gwatuika guku kunthe kwambiriria kuthi mbere, mweri wa ithatu guti muntu ukanenkerwa license ya kirabu. Ukeethirwa wi akui na cukuru, wongeta mauta. Muisraeli akiugaga akaririte giti kia urui na nchobi ndegei watho ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi. Ariuga nchobi ino ni kuragaragia nthuke imbithi na nkinya kuragaragia matura. Kirabu matauni mama manini guku ni kuragua ikwendeka. Kwijo ikaigwa permanent. Antu barute we. Kwogu na tureka kuuga antu bakua ii, bagwatwa bakamenya bakarura. Ume utecindana na thirikari. Ugatwarwa nchobi undu ukira ruga rukairi na kairi bwa riboti icio bitwa bainya ngiri 100. Utiri na miundi ithatu uti mwaru. Iga cia nchobi inu Muisraeli arameneria mutongoria wa rwang'i rwa Azimio twe Raila Odinga nontu bwa micemanio iria akuthia akiruthaga kiri guntu na guntu ndeni ya nthiguru ya Kenya. Sometimes, tukuwe deaf, tuweke mambo mengine tusisikie. Nontu muntu atina bwa kurura, gutibwatirwo, lakini twoyeni Ngai. Kenya ino yetu, turirikane president wetu ni Samuel William, uria ungi ni acindirwe. Nietikirie ni acindirwe. Na gutibwa turabu aronde ni arirwe. Kaija muronde we. Muthia muthia auritie Raila Odinga akumba gwitigira mpumi cia kithurano gia tariki 9 mweri wa 8 mwanka muthiru. Saitani ashindwe. Saitani ashindwe. Bururi ni tunendaga muno, kana ti uma? Tutiga gucungwa ni muntu. Ni tumwoere Ngai agaru. Na atongirwa ono. Na baonoke wega, muno ndorite mea makosa mantu ma ciaca, baingi baonokaga ija ciaca. Bakeja guntu bakwenda kura, ni bakauga bwana asibi. No kabaurie ni bwana uriku? No. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.